Bog, ja sam Marijan Benaković iz Osijeka i bavim se tetoviranjem. I to poduže. Moja prva tetovaža je bila frendovska i isprobavanje i to naravno ispala je nikako. I onda smo to popravili poslije par godina kad sam naučio nešto. Najviše volim neo-traditional radit, što je rijetko kad bude, ali bude Ja inače preferiram više black and grey stil. To je što zapravo masa traži. U početcima nisam imao neke uzore. U mojim početcima je bilo full neke osnove nekih stvari, tipa lemljenje igala, namotavanje nekih namotaja i to je neka osnova tetoviranja i tog nekog gdje sam ja odrastao i gdje sam se učio i sve o tome. Gdje sam na kraju došao do toga da od nule znamo sve točno s kojim materijalima radim, s kojim ne radim, koje boje koristim, koje ne koristim, jačinu, mašinice, slabiju, jaču. Mislim da je od početka nekog tetoviranja potrebno minimalno 5 do 7 godina da bi se mogao čovjek uopće naći u tom tetoviranju koji stil mu paše, šta mu odgovara, šta ne odgovara, šta želi raditi, šta ne želi raditi i tu graditi svoj neki portofolio i stil koji želi raditi. Inače, tetoviranje slovi kao najstariji zanat na svijetu, gdje su se davno prije tetovirali samo veliki ljudi tipa faraoni i to, gdje to nije mogao si priuštiti neki običan smrtnik. I nakon čega je to kroz vrijeme se pretočilo u neko obilježavanje bandi gdje je to otišlo sve u krivom smjeru, ta umjetnost tetoviranja i to sve. Dok zadnjih 10 godina se to opet sve vraća u neku normalu gdje su se počeli sportaši tetovirati i samim time su ljudi to počeli prihvaćati kao neku normalu i čak više nema ni nekih predrasuda što se tiče nekih poslova, sada ne možeš imati neko na vidnom mjestu tetovažu i to. Tako da u biti zamišljeno je kao vrlo dobra stvar. Neko je to nekad govorio da je to terapijsko tetoviranje, neko je koristio tetoviranje u koje kakve svrhe. Čak i kršćani su u kršćanskim ratovima morali imati neke tetovaže da bi se znalo da su kršćani, na koje groblje će ih se sahraniti. I uglavnom kroz tu cijelu povijest tetoviranja sad se to tek vraća opet u neku normalu, zamišljenu priču koja je zapravo dobra, ne ništa loše ko što se predstavljala zadnjih 15-20 godina. I drago mi je što su sad ljudi počeli to gledati kao neku umjetnost i kao neko izražavanje, a ne više kao neko obilježavanje sekti, bandi i koje kakvih gluposti, što je zapravo primitivna spika. Ima hrpa stvari vezano za tetoviranje, nije samo crtanje, neko šaranje po koži i to, što dosta ljudi zna spomenuti, nego jednostavno se prilagođava po anatomiji tijela, pazi se dizajn prema, ili se prilagođava dizajn prema anatomiji tijela, ili se anatomija tijela stavlja, dizajn stavlja na anatomiju tijela koja je najkompatibilnija sa dizajnom, oblikom i gdje će najbolje izgledati i uklopiti se uz cijelu anatomiju tijela. Dosta ljudi koji tetoviraju ni ne kuže uopće tak neke stvari, ali skužit će. Ako budu željeli napredovati, morat će neke stvari poboljšati da bi digli sami kvalitetu i sebe i svoje neke zdrave konkurencije, tako da jednog dana budemo sve bolji i bolji, a ne da smo na mjestu i da radimo kako radimo. Tu su neki novci, pa ću ja sad tetovirati kako ćemo neki novci zarađivati. Ti novci nisu uopće upitni u tom poslu, hobiju ko gleda. Nego jednostavno ti novci su nagrada za to što si napravio. Tako da doći kod nekoga i pitati koliko vam košta tetovaža, mislim da je najgluplje pitanje koje postoji, koje neki artista mogu ikad čuti. Nego jednostavno mora se popričati s čovjekom, vidi šta čovjek očekuje, šta želi, šta mu se sviđa i tako još hrpa stvari. I onda tek nakon toga se pravi neki dizajn i nakon tetoviranja se naplaćuje. Znači može se pitati koja je cijena, ali to ne znam, nije normalno. Jer
ako se tu neka cijena odredi prije nek što se završi tetovaža, onda artista ima blokadu neku i ne da cijelog sebe u to. Dok recimo ako se tetovaža naplaćuje poslije tetoviranja, artista će dati sve od sebe da to bude vrh njegovog tetoviranja i njegovog tog dijela, koji će na kraju rezultirati nekom cijenom. Meni osobno ne odgovara pretjerana neka, ne znam, pretjerana nesigurnost od ljudi koji dođu i onaki nesigurnost i ispitivaju neke stvari, a vidi se po njima da ni sami ne znaju šta bi. I ta neka njihova nesigurnost me dovodi do toga da jednostavno pokušam vidjeti da li je to stvarno, jel oni to žele ili ne žele. Da nije neki hir ili ako su, ne znam, emocionalno možda neki osakačeni, šta ja znam, jer dosta ljudi zna isto se tetovirati kad su emocionalno onak malo zeznuti, tipa možda neke cure ili neko po liniju ili ovo ili ono. I onda u tim nekim situacijama ti trebaš zapravo čovjeku reći da treba razmisliti da on to želi, jer je on sad u toj fazi nekoj koju možda je trenutno tako, ali za kroz tjedan dana više možda neće tako razmišljati i praktički bi onda trebali bi da odgovoriti od toga. Inače dolaze ljudi sa svakakvim idejama, ima sad nešto što je zakonom zabranjeno, te neki simboli, tetoviranje i to. Mada se prije samog tetoviranja se dobije obrazac da se tetovira na vlastitu odgovornost, da se klijent potpisuje da ne može, da artista nije kriv za nikakve posljedice te tetovaže, jer je upoznat sa svime vezano za tu tetovažu. I nakon tog potpisanog papira potpisanog, jednostavno, ne znam, ja nisam nikad niš odbio da tetoviram, jer mi to nema smisla, nekog pretjeranog. Svako nešto voli, ne mogu ga suditi šta je za koga dobro, šta nije. Pa ne znam, po mom nekom mišljenju, ja mislim da ima dvije vrste ljudi što se tiče tetoviranja, to jest tri. Ljudi koji jednostavno žele ukrasiti svoje tijelo, bez neke pretjerane tematike. Ima ljudi koji žele neku obilježiti tijelo sa nekim memorijalnim tetovažama koji im nešto znače, neku uspomenu na ovo, na ono. I ima ljudi koji ne žele uopće tetovaže. Znači nešto te neke tri vrste ljudi. Pa od nekih intimnih dijelova tijela nisam tetovirao sam intimne dijelove, da, i ja inače se bavim i piercingom. I doslovce sam obušio sve dijelove tijela, muških, ženskih i to. S tim da, naravno, kad se radi termin vezano za neke intimne dijelove, onda se mora klijentu objasniti nekih par osnova prije nek što sami dođu do tog čina uopće da se tetoviraju. Tako da, treba naravno koji sve samo malo usmjeriti, reći da obrate pažnju na neke stvari. I onda to profesionalno ide, nema tu nikakvog ni uzbuđivanja ni ničega. Što se tiče te neke lokalne scene i tetoviranja u Hrvatskoj, malo je to sve nekako nezdravo. Dok u recimo Rijeci i Puli, tamo svi artisti surađuju, imaju tu neku zdravu konkurenciju, rade ko šta hoće, napreduju bolje. Dok recimo u ovim ostalim dijelovima Hrvatske gdje sam bio i radio, je sve nešto onak ok, tetoviraš, ali nema te neke zdrave konkurencije da će sad reći gle, ne znam, radit ćeš taj stil, zato ti je najbolji, ne znam, Sober u Osijeku, odi kod Sobera, zato ti je, ne znam, dobar Zele u Zagrebu, odi kod Zeleta. Te malo te ljudskosti u tom nekom džiru i u toj nekoj konkurenciji, tog malo fali. Meni nikad nije bilo problem reći za nešto što znam da će neko drugi napraviti bolje od mene, da ode i da napravi to kod te neke druge osobe. Međutim,
Nisam to nigdje doživio, eto, osim u Rijeci i Puli, što ono dečkima tamo svaka čast, ono koji tako ono rade i surađuju i šire tu scenu, dok recimo te scene zapravo dalje ni nema, ono. A ono, inače imam dvije ljubavi u životu i bavim se sa dvije stvari cijeli život, to su ono ekstremno rolanje i tetoviranje. Identično godina se bavim ono i rolanjem i tetoviranjem i sad ne znam šta bih rekao što se tiče tog rolanja, nego malo smo se ono zapustili, ono ligu smo tu neku balkansku zapustili to, ali opet sad se to nekako sve vraća u neku opet normalu, tako da ono to su vjerojatno ti neki periodi kad je jača sezona, kad malo više ljudi vozi ili ne vozi, tako da ono sve se to vrti u krug već godinama, nekad bude ono više vozača, nekad bude manje.